Prezidente Repúblika desloka ba Abu Dhabi, Emiradus Árabes Unidus, hodi partisipa iha prestijiadu Prémiu Zayed 2025 ba Simeira Fraternidade Umana Encontro Global, ida ne'ebé dedika ba haburas dame, solidariedade no respeitu ba malu. Prémiu Zayed ba Fraternidade Umana mak prémiu internasionál independente anuál ida ne'ebé rekoñese indivíduu no entidade sira ne'ebé lidera ho ezemplu katak servisu ho laran luak hodi halo ligasaun ba divizaun no kria ligasaun umanu ne'ebé signifikativu. No Prémiu Zayed ba Fraternidade Umana fó onra ba Prezidente José Ramos Horta no konvida nia atu hato'o diskursu abertura iha Majelis Fraternidade Umana ne'ebé realiza iha loron 3 fulan Fevereiru tinan ne'e. Timor-Leste sai nasaun dahuluk ne'ebé adota dokumentu kona-ba fraternidade umana ba pás mundiál no moris hamutuk nu'udar parte husi nia valór nasionál, ne'ebé Parlamentu aprova ho votu unanimidade iha loron 13 fulan Maiu tinan 2022. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.